Dan yang enak mancing di mana nih? Di air, Dik. Oh, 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 oh. Ayo ah. Tarik. Lebih baik Dik, kita yakin kita pasti dapat. Dapat apa, Dan? Dapat doorprize. Hah? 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 Emang impen? Ipen, Dik. Oh, emang lu udah ganti, Dan? Emang Ipen, Dik? Iya. Pikiran pusing di rumah bengong melulu, lame-lame rambut copot satu-satu. Dan, kok lu lama mancingnya? Lu pakai empan apa emang? Cacing, Dik. Ntar gue liat dulu, kayaknya habis, Dik. Nih, gue punya caranya biar kalau mau dapet. Bener, Dik, habis. Emang lu ada empan apa? Ini gua ada, Dan. Nih, Dan. Yakin lu, Dik, mancing pakai duit? Coba be dulu. Wow. Lele mendem, baju bagus boleh minjem, mancing ikan. Dik, Dik, dapet, Dik. Tarik, Dan. Dik. Hah? Sendal butut. Mikirin hidup lame-lame jadi pusing. Emak, baba. Ya, Dan, cuman dapet sendal butut doang. Lu sih, Dik, empannya aneh-aneh aja. Ini, Dik, sendalnya. Buat apa, Dan? Empan 2000. Sendal butut, gue pengen buang, Dik. Siap. Buset, siapa yang nipu gua nih? Kurang ajar. Dik, kok panas-panas nggak dapet ikan ya? Ya udah, namanya mancing. Besok mancing yuk. Mancing apa? Mancing kerusuhan. Hah? Sendal siapa ini? Nggak ada orang. Siapa juga sendal? Taruh, Dik. Gua ngambil minum dulu di dalam. Kok cuma satu, Dan? Emang adanya satu doang, Dik. Biayain nih. Bruh. Ini mah sendal yang tadi, Dan. Iya, Dan. Ini sendal sial juga ya? Iya, Dan. Ini kayaknya sendal kiramat, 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 dah, kiramat, dah. Masukin baju aja. Gue simpen di dalam aja lah. Gue takut kena sial lagi, Dik. Aneh ya, sendal kok bisa balik lagi ya? Ya, aku juga tadi ngomong. Dika apa tak mau ngomong? Gimana ngomongnya? Lupa aku. Ya, itu. Lupa, lupa. Oh, itu ada lomba. Ini mah sendal yang tadi, Dan. Iya dah, kayaknya ini sendal keramat, Dik. Iya dah. Dan Bisa aja.